À 3h15 du matin, Carlos, âgé de 68 ans, s'est assis au bord de son lit, les yeux injectés de sang et la poitrine en feu. Il toussait violemment depuis des mois, une toux sèche et irritante qui l'asphyxiait lentement dans l'obscurité et ne le laissait pas dormir en paix. Désespéré et au bord de l'effondrement, il a commis la terrible erreur que 90% des gens font à cette heure-là. Il s'est levé, a marché en traînant les pieds jusqu'à la cuisine et a pris une grande cuillerée d'un sirop hors de prix pour les poumons. Mais à 4 heures du matin, la toux est revenue avec une telle fureur que Carlos a ressenti une déchirure abdominale insupportable, une douleur aiguë comme s'il avait été poignardé. Il a fini aux urgences, entouré de machines et de médecins, avec une hernie ombilicale éclatée par la pression extrême de l'énorme effort fait pour tousser. Le plus terrifiant dans tout cela, le déclencheur de sa douloureuse agonie, n'était pas un rhume mal soigné. Ce n'était pas de l'asthme lié à la vieillesse, et encore moins un cancer du poumon. Ce fut une réaction chimique brutale et directe provoquée par une petite pilule, salvatrice, qu'il prenait religieusement chaque matin et dont son propre médecin avait oublié de l'avertir qu'elle lui brûlerait la gorge de l'intérieur. Et si je vous disais que la même pilule, qui se trouve sur votre table de nuit, est en train de détruire lentement vos voies respiratoires pendant que vous dormez? Bonjour, je suis le docteur José Varela et j'ai consacré plus de 20 ans d'expérience clinique quotidienne à protéger la vie des patients âgés. Tout au long de ma longue carrière médicale, dans les couloirs des urgences, peu de choses m'indignent plus que de voir mes patients arriver les yeux cernés, terrifiés et allant jusqu'à suriner dessus à cause d'une toux incontrôlable. Et savez-vous ce qui est vraiment impardonnable? C'est que beaucoup de médecins préfèrent vous prescrire 3 ou 4 sirops coûteux plutôt que d'admettre que la même pilule qu'ils vous ont donnée pousse votre corps à bout. Aujourd'hui, je viens briser pour toujours cette complicité médicale ridicule et dangereuse. Les données sont effrayantes et indéniables. Des études soutenues par l'American Heart Association, l'association américaine de cardiologie, confirment que jusqu'à 30% des patients qui prennent des médicaments pour la pression artérielle développent cette toux chronique et intraitable, un fantôme pharmaceutique silencieux. Le plus terrifiant dans cet obscur effet secondaire, c'est qu'il peut mettre jusqu'à 6 mois à apparaître, trompant complètement à la fois le patient désespéré et le médecin dépassé, en se déguisant parfaitement en une grave maladie pulmonaire. Aujourd'hui, vous allez découvrir exactement ce que votre médecin a décidé de vous cacher, et je vais vous donner l'autorité absolue pour exiger le traitement respectueux que votre corps mérite. Avant la fin de cette vidéo, je vais vous révéler quelle est cette terrible pilule exacte qui enflamme vos voies respiratoires en simulant une grave faiblesse pulmonaire. Je vous montrerai également les 3 pièges dangereux dans lesquels vous tombez en essayant de soigner cette toux en dépensant des fortunes inutilement, et je vous remettrai l'étape 1 de notre protocole définitif en 5 étapes clés. Avec ce protocole, vous apprendrez à exiger de votre médecin un changement de traitement immédiat et intelligent, nettoyant complètement vos poumons sans risquer votre cœur une seule seconde. Alors, abonnez-vous à cette chaîne dès maintenant et activez la petite cloche, car ici nous ne cachons pas d'informations pour protéger les grandes sociétés pharmaceutiques. Ici, nous vous donnons les vraies armes pour protéger votre vie. Laissez-moi un commentaire ci-dessous en me disant depuis quel magnifique pays vous me regardez aujourd'hui, et que Dieu vous bénisse. Pour comprendre ce cauchemar, nous devons nous plonger dans ce que nous appelons médicalement la tempête physiologique. Considérez cette pilule pour la tension comme un excellent ingénieur qui fait un travail fantastique en dilatant vos veines et vos artères bouchées. Cependant, comme un obscur effet secondaire, ce produit chimique paralyse et bloque complètement le nettoyage naturel d'une substance vitale dans vos poumons, appelée bradykinin. Le résultat est ce que nous avons secrètement baptisé en clinique la poussière de poivre chimique. Imaginez simplement qu'à l'intérieur de vos poumons, il y a un balayeur,
un gardien infatigable qui nettoie diligemment les déchets irritants tous les jours pendant que vous respirez. Cette pilule pour la pression artérielle licencie violemment ce balayeur. Sans personne pour nettoyer votre système, la bradykinin s'accumule silencieusement dans vos voies respiratoires, créant une irritation profonde. C'est littéralement comme si quelqu'un saupoudrait du poivre noir directement dans vos poumons délicats, 24 heures sur 24. Vous aurez beau tousser jusqu'à en perdre le souffle, ce poivre chimique invisible ne sort pas de votre corps. Cette accumulation brutale de bradykinin déclenche ce que nous connaissons médicalement sous le nom de réflexe thussigène iatrogénique, provoqué par la famille de médicaments appelés inhibiteurs de l'ECA. Et c'est exactement ici que naissent les fatals 3 pièges de la toux chimique. L'erreur numéro 1, le premier piège mortel, est l'innocent piège des sirops, la terrible erreur qui a presque détruit Carlos face à nous. La fausse croyance est de penser qu'en prenant un sirop expectorant sucré ou de l'eau avec du miel et du citron, la gêne nocturne passera. La réalité terrifiante est que les sirops conventionnels ne traitent que le mucus superficiel ou calment momentanément les nerfs locaux de votre gorge. Prendre du sirop pour une toux causée par la pression artérielle est exactement comme essayer d'éteindre un furieux feu de forêt en jetant à peine un petit verre d'eau. Le problème n'est pas un simple virus passager. Le vrai problème est un produit chimique toxique et constant circulant librement dans votre sang qui génère des dommages à l'estomac à cause d'un excès de sucre et prolonge inutilement votre agonie respiratoire. L'erreur numéro 2, le deuxième piège dévastateur, est la terreur diagnostique. Observez le cas d'Elena, une douce patiente de 71 ans qui a développé une toux persistante avec un léger sifflement dans la poitrine. Croyant désespérément souffrir de BPCO ou d'un asthme provoqué par son âge avancé, elle a commis l'erreur de supplier des pneumologues distraits pour obtenir des diagnostics rapides. Elle a malheureusement été mal diagnostiquée, piégée dans la redoutable cascade de prescriptions erronées. Ils l'ont remplie indistinctement de puissants corticostéroïdes à l'aide de coûteux inhalateurs et de puissants antibiotiques dont elle n'avait absolument pas besoin. Au lieu de la guérir, la cortisone a lentement détruit son fragile système immunitaire, affaibli dangereusement ses os en favorisant une ostéoporose précoce, détruit sa précieuse flore intestinale et fait exploser son taux de sucre dans le sang. Elena prenait 5 médicaments agressifs pour essayer de soigner maladroitement l'effet secondaire d'une seule pilule pour la pression. Mais l'erreur numéro 3, le troisième piège, est sans aucun doute le plus mortel de tous, l'abandon suicidaire. Une erreur impulsive qui a failli coûter la vie à Roberto, un patient de seulement 65 ans. Roberto était terrifié parce qu'il toussait sans arrêt depuis 6 longs mois au petit matin. En tant qu'ancien fumeur repenti et fier de l'être, son esprit a sombré dans une panique totale et déprimante, et il s'est tragiquement convaincu qu'il souffrait d'un grave cancer du poumon terminal, avancé et silencieux. Croyant à la fausse prémisse que, si je jette cette maudite pilule pour la tension à la poubelle, j'arrêterai de tousser par magie, il a soudainement abandonné tout son traitement médical, préventif, salvateur. La réalité crue et mortelle a été une bombe à retardement interne et accéléré. En arrêtant le médicament hypotenseur drastiquement et sans stricte supervision cardiologique, toutes ses artères corporelles rigides ont subi un violent spasme de rebond systémique généralisé, réduisant dramatiquement son flux sanguin vital vers son cœur agité et sans protection. Il a subi une crise hypertensive foudroyante en moins de 48 heures tendues, avec sa pression sanguine montant catastrophiquement à des chiffres alarmants de 210 sur 120. Il était à quelques secondes à peine de subir un mortel accident vasculaire cérébral, AVC, hémorragique massif,
pour avoir essayé de résoudre un problème respiratoire en ignorant qu'il existait d'excellentes alternatives 100% sûres qui ne causeraient jamais d'irritation pharyngée. Toute cette sombre souffrance médicale est profondément et absolument évitable avec les bonnes informations. Si vous ou vos chers parents toussez désespérément la nuit depuis des mois, sans qu'absolument aucun sirop coûteux ne fonctionne, aimez cette vidéo dès maintenant, car cela aide d'autres personnes comme vous. Votre précieux j'aime activera l'algorithme complexe de YouTube pour montrer cette importante vidéo à des millions de grands-parents mal informés et évitera ainsi fermement qu'ils dépensent toute leur modeste pension mensuelle dans d'inutiles sirops sucrés aujourd'hui même. Mais aujourd'hui, nous allons arrêter cette folie pharmaceutique destructrice pour toujours. Je vous ai promis une solution définitive, et c'est ici que commence notre apogée clinique tant attendue. Je veux que vous respiriez profondément et que vous ressentiez un immense soulagement, car il existe une issue complètement gratuite, sûre et scientifiquement prouvée. J'ai conçu avec soin ce que j'appelle le protocole de libération pulmonaire, un système exact en 5 étapes éprouvées qui nettoiera vos voies respiratoires et protégera votre cœur en le blindant contre toute attaque. Écoutez-moi attentivement et notez ceci, car ce rituel puissant peut littéralement vous sauver la vie ou celle de vos parents dès aujourd'hui. Étape 1. L'audit de l'armoire à pharmacie. Je veux qu'à cet instant même, vous alliez chercher votre boîte quotidienne de pilules pour la tension. Lisez lentement le composant actif principal sur l'étiquette. Le nom se termine-t-il par les lettres PRIL? Des noms courants comme enalapril, lisinopril, captopril ou ramipril. Si la réponse est oui, arrêtez-vous. Vous venez de trouver, avec 90% de certitude clinique, le grand coupable silencieux de votre toux intraitable. Cette découverte change tout, car vous avez maintenant le contrôle absolu de la situation. Nous passons immédiatement à l'étape 2, le registre zéro fièvre. Pour éviter un autre piège, vous devez vous assurer d'avoir des données exactes et irréfutables pour votre médecin. Vous allez noter sur un papier clair 3 réalités médicales indéniables et définitives sur votre état. Vous écrirez exactement ceci. Je tousse sans arrêt depuis des mois. Je n'ai pas du tout de fièvre. Je n'ai pas de mucus vert. Et tout a commencé mystérieusement peu de temps après avoir pris cette pilule Pril. En lui montrant ce papier précis, vous bloquez automatiquement la terrible cascade de prescriptions. Vous empêchez complètement votre médecin de vous prescrire de puissants antibiotiques forts ou des inhalateurs dévastateurs dont votre estomac et vos os fragiles n'ont absolument pas besoin pour guérir correctement et rester totalement en sécurité. Avec votre bouclier blindé prêt, nous avançons vers l'étape 3, la conversation directe. Allez voir votre médecin et s'il vous plaît, ne lui demandez pas la permission en tremblant et ne lui demandez pas humblement ce que vous avez. Informez-le avec l'autorité d'un patient éduqué. « Docteur, je souffre d'une toux chronique induite par les inhibiteurs de l'ECA, due exactement à l'enalapril ou au lisinopril. Ma qualité de vie actuelle est totalement inacceptable. J'ai besoin que vous changiez mon traitement cardiovasculaire dès aujourd'hui. » En entendant cette phrase scientifique précise, votre médecin saura qu'il a affaire à une personne informée. C'est ici qu'intervient l'étape 4, le changement intelligent, guidé par la règle du Sartan. Il existe une autre brillante famille de médicaments modernes qui contrôlent la pression artérielle avec la même excellence étonnante, mais avec un secret vital. Elle n'accumule pas la bradykinine inflammatoire dans les poumons. Demandez hardiment à votre médecin de vous passer à un médicament appelé Arera 2. Ces pilules merveilleuses se terminent toujours par le mot magique Sartan. Je parle du célèbre Losartan, du Survalsartan ou du puissant Telmisartan. Ces médicaments exceptionnels détendront silencieusement vos veines bouchées
et contrôleront la force de votre cœur sans jamais asphyxier vos poumons de l'intérieur avec une irritation chimique. C'est la solution parfaite et équilibrée que les cardiologues modernes recommandent pour une vie longue et un vieillissement actif, heureux et sans cette horrible toux exaspérante qui vous épuise. Enfin, nous clôturons avec l'étape 5 vitale, la patience du lavage ou wash-out. Une fois que vous aurez commencé votre nouveau traitement brillant, je vous supplie de ne pas désespérer si, par malheur, vous toussez le lendemain. La bradykinine chimique accumulée profondément au fond de vos poumons met entre 1 et 4 longues semaines pour être complètement lavée et expulsée de votre système respiratoire. Le corps a besoin d'un temps précieux pour purifier vos voies délicates. Pendant que ce miraculeux lavage interne se produit, restez bien hydraté avec de l'eau naturelle et attendez simplement avec beaucoup de confiance et de calme. Je vous donne ma stricte parole de médecin urgentiste. Un jour comme un autre, cette toux infernale et douloureuse disparaîtra en silence, comme par magie, vous rendant la merveilleuse paix que vous aviez perdue. Vous ne serez plus l'otage des petits matins douloureux, ni des sirops sucrés très chers qui vidaient injustement votre pension mensuelle. Pour clôturer de la meilleure façon notre importante rencontre d'aujourd'hui, je veux vous raconter ce qui est finalement arrivé à notre cher Carlos. Vous vous souvenez du grand-père que nous avons rencontré au début de notre histoire, crachant du sang à 3 heures du matin? Sa douloureuse hernie ombilicale a dû être opérée d'urgence, mais heureusement, nous avons tous les deux appris la dure leçon médicale à temps. Nous avons strictement appliqué le protocole de libération et nous avons rapidement remplacé l'énalapril qui lui avait été prescrit par un doux losartan protecteur. Exactement à 3 semaines de ce changement pharmaceutique intelligent, la féroce toux qui l'avait torturé de façon barbare pendant des mois entiers a tout simplement disparu complètement. Aujourd'hui, du haut de ses splendides 70 ans, Carlos dort profondément d'une seule traite toutes les nuits. Sa pression artérielle est absolument parfaite, contrôlée et très stable. Ses poumons sont maintenant magnifiques, propres et dégagés, et il n'a plus jamais de sa vie dépensé d'argent pour acheter un autre sirop inutile pour sa toux nocturne. Il a totalement repris le contrôle. Aujourd'hui, ensemble et courageusement, nous avons démasqué le mensonge de la toux chimique provoquée par les dangereuses pilules se terminant par les lettres PRIL. Nous avons découvert la vérité médicale expliquant pourquoi les chers sirops sucrés et les inhalateurs agressifs ne servent jamais à guérir cet effet secondaire mortel. Et le plus important et précieux dans tout cela, aujourd'hui, je vous ai remis directement entre les mains votre puissant bouclier. Vous avez le grand protocole exact pour aller exiger le changement immédiat pour un sartan sauveur. Je veux vous laisser un dernier message qui vient de mon cœur de médecin. Le travail sacré de votre spécialiste est simplement de vous guider avec de grandes connaissances, mais vous êtes absolument le seul capitaine incontestable de votre corps. Vous n'avez jamais à accepter à genoux et en silence la terrible idée de vivre avec une douleur intense, sans pouvoir dormir ou en toussant chroniquement juste pour être en bonne santé. Le bon traitement médical doit toujours vous donner beaucoup de vie et de vigueur, et non vous voler votre tranquillité d'esprit. S'il vous plaît, examinez toujours les étiquettes, questionnez vos médecins avec un respect absolu et exigez des options sûres à temps. Votre biologie étonnante et parfaite mérite un respect médical total et absolu. Dès maintenant, j'ai besoin que vous descendiez dans la section des commentaires et que vous laissiez un commentaire. Écrivez en majuscule « Poumon libre » pour sceller fermement votre engagement solennel de vérifier minutieusement votre sacrée boîte de pilules aujourd'hui même et d'affronter courageusement votre médecin demain matin. Et je vous en prie, avec l'immense urgence d'un médecin inquiet qui voit des tragédies tous les jours, partagez immédiatement cette vidéo vitale par WhatsApp à votre famille, vos amis et vos compagnons de toujours, car vous sauverez des vies.
Il y a des millions de personnes âgées effrayées qui croient tristement avoir les poumons malades ou endommagés et vivent véritablement terrifiées dans une solitude extrême, alors que le merveilleux remède définitif consiste simplement à exiger de changer une petite pilule. Un simple clic de votre part peut leur rendre leur sommeil profond et leur paix. Aidez-moi à partager cette grande vérité médicale dès aujourd'hui. Je suis le docteur José Varela et ce fut un immense honneur de vous accompagner avec ces informations précieuses. Je vous souhaite de tout mon cœur une respiration totalement propre, des nuits entières de sommeil profond et très réparateur, et un cœur qui batte fort et très librement jusqu'à votre dernier jour dans ce monde magnifique. Je vous embrasse chaleureusement, que Dieu vous bénisse abondamment, et je vous retrouve dans la prochaine vidéo.